Orang yang tidak boleh berdiri, duduk. Ya. Kalau tidak boleh duduk, baring. Banyak kelonggaran Islam ini, bukan sempit, tapi terkadang itu sempit yang beramal itu. Manusia untuk kepentingan. Kalau tidak undi bulan, tidak Islam. Macam-macam. Kalau tidak undi roket, bangsa Cina itu tidak. Mana ada roket di China itu? Parti DAP tidak ada itu, orang China kaya raya. Mana undi UMNO di parti UMNO di Indonesia itu? Mana ada parti UMNO di Brunei itu? Kaya raya orang Brunei. Terkadang itu sempit pandangan manusia. Digunakan bangsa, digunakan agama sehingga kita berbalah. Yang penting di negara Malaysia ini adalah menyatu padukan umat itu. Satukan, tidak mengira bangsanya. Yapin Kompoton ini kawan lama saya. Makoding dulu kawan lama saya. Si Makoding saya pergi Kundasan, dia minum bir. Minum itu barang itu. Aramaiti dia. Buat dia Aramaiti. Kawan lama saya. Pasal dia my senior di sebuah college. Dia juga menteri saya waktu saya di perindustrian. Waktu dulu. Lepas itu bila saya tengok kadang dia minum. Saya minum air kan. Mana dalam Islam ni kau duduk dengan orang yang minum itu haram? Tidak ada itu. Pergaulan ini disatukan umat, jangan mengira. Saya nyatakan bila saya berada di England dahulu belajar, saya selalu sebut. Saya belajar dulu di meja dengan orang putih. Saya makan fish and chips. Orang putih itu makan barang itu. Barang itu dimakannya. Tapi ibu foto belum tahu. Mana saya bawa halau itu orang putih, negara dia. Saya orang yang minoriti, dikatakan orang yang kecil, orang putih punya negara. Masa kan saya mau halau negara dia? Jadi kita orang yang ramai di muka bumi ini, di negara ini, di daerah ini. Jangan beranggapan yang kecil itu kita tidak kira. Sekecil mana orang Cina di Kota Belud ini? Jangan caci, jangan hina. Walaupun mereka minoriti. Bayangkan bila orang Bajau berada di London belajar, saya minoriti. Apa perasaan kita bila kita orang jumlah kita kecil? Ya? Bagaimana perasaan bila itu dalam negara kita? Ya. Cina juga negara Malaysia yang punya. Bukan negara Malaysia ini orang Melayu punya. Mana ada negara Malaysia ini orang Melayu punya? Tidak mungkin Malaysia boleh dibentuk kalau tidak ada Sabah ini. Tidak mungkin Malaysia ini boleh dibentuk kalau tidak ada Sarawak. Jadi orang Sarawak itu orang apa itu? Orang Iban itu. Orang Sabah ini orang apa? Orang Dusun pun ada, orang Murut pun ada itu. Jadi mana negara Malaysia ini bukan hanya untuk orang Melayu. Orang Murut, orang Dusun, orang Bajau. Betul kan? Tapi terkadang itu kita keliru. Penggunaan bangsa itu boleh juga akhirnya kalau disalah tafsirkan memecah belah umat. Ya. Jadi saya berharap banyak hikmahnya bulan puasa ini supaya kita teringat solat, ibadat, haji. Kalau kita nampak tawaf saja, tawaf rukunnya haji, berpusing kau 7 kali di Ka'bah. Bila kau tawaf mana kau pakai baju kot? Agung Sultan tidak ada pakai baju yang cantik itu, tidak ada. Dia pakai apa itu? Ekran. Ekran itu tidak ada jahitan, tidak ada kasut, tidak ada selipar, tidak ada seluar dalam. Tapi jangan kamu nanti kelas kita pun ada tulisan beritahu kalau tidak ada seluar dalam. Jarang itu ustaz bagi ceramah agama seumpama itu. Memang betul itu. Pasal apa? Tidak ada jahitan-jahitan itu. Itu sebagian daripada rukunnya. Ikram mesti pakai biasa, jangan ada jahitan-jahitan dia. Ya, itu ikram. Bila kita tawaf itu tidak ada. Di situ semuanya putih, tidak ada warna hitam, tidak ada warna merah. Ya. Pengertiannya apa itu? Mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya mati lillahi rabbil alamin. Ibadat saya, hidup saya lillahi rabbil alamin. Alamin itu siapa? Tuhan semesta alam.
Maknanya Tuhan Allah Subhanahu wa taala itu bukan hanya untuk orang Melayu, bukan hanya untuk orang Bajau. Allah Subhanahu wa taala ini untuk semesta alam, satu dunia. Bunga dia yang menciptanya, tumbuh-tumbuhan, kucing yang berjalan itu Tuhan yang menciptanya. Segala-galanya. Terkadang itu kita gunakan, oh Allah itu bukan cuma ini saja, kumpulan ini saja boleh pakai, kumpulan itu tidak boleh pakai. Saya di kabinet dahulu argue, kenapa tidak boleh pakai? Kalau kita yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan kepada semua semesta alam alamin, maka kita kena paham bagaimana kita umat Islam mempaparkan diri kita sebagai umat yang telah dijanjikan tadi, innas sholati wa nusuki, ya, ibadah saya lillahi rabbil alamin, mengabdikan diri, ya, amalan itu supaya tujuan dia jangan ada mendahului segala-gala apa yang ada nafsu kita itu. Jadi saya berharap kepada hadirin yang bermati sekalian, sekali lagi saya mohon ampun dan maaf karena terlambat, ya. Tadi pun saya kejar kapal terbang, tidak ada kapal terbang daripada Sempurna Katawa dari Labuan pagi-pagi jam 4 tadi mengejar timur mangsa kebakaran di Sempurna. Tidak sampai setengah jam saya berada bagi bantuan kepada fakir miskin yang kena kebakaran. Saya tahu di Kota Bulan ada buka puasa. Saya bimbang pula ini anak-anak macam anak ini si Mundira ini, ya, sudah menganjurkan dia cakap di rumah si Tai. Jadi saya jangan bimbang, saya akan datang, lambat pun saya akan datang. Lambatnya itu penerbangan. Bayangkan berapa saja kapal terbang dari Tawau pagi jam berapa? Terbatas. Saya jalan 4-5 hari lalu di Kota Marudu, sampai dari Kota Kinabalu di Kota Belud 4G, sampai di Kota Marudu 3G tempat jual jagung, sampai di Kota Marudu tidak ada G-nya telepon, tidak ada coverage. Bayangkan negara yang kita sudah 70 tahun 60 tahun merdeka, 9 Perdana Menteri. Dari Kota Kinabalu saya berjalan, bukan banyak kereta, bukan pasal banyak kereta, pasal jalannya sempit. Di Kuala Lumpur double lane daripada Johor sampai ke Perlis. Salurannya berapa lane? Berapa jalan itu luasnya? Kan? Saya pergi Kota Marudu, ya Rabbi, saya ingat macam di Sempurna, saya pergi Sipadan, ombaknya kuat. Rupanya ombak ini bukan hanya di lautan, sampai di daratan, sampai di ombaknya kuat. Itu yang saya katakan. Memerintah sahabat negara Malaysia, saya maklumkan dengan Tun Mahathir, Tun, touch the heart of not only Malaysians in Peninsula. Suntu nurani rakyat Malaysia bukan hanya di Perlis, bukan hanya di Semenanjung, di Sabah dan di Sarawak. Suntu nurani kerana kita perlu membantu ada keseimbangan pembangunan, harus kemajuan yang ada dirasa serata oleh umat di Malaysia ini. Jangan di Kuala Lumpur dorang rasa 5G, kita tidak ada G di Sabah ini. Jangan dorang rasa ada highway. Kemarin malam semalam saya pergi Sipitang, Pen Borneo sudah berapa tahun? 9 Perdana Menteri, Pen Borneo masih lagi tidak sampai siap. Kemana ini? Pasal itu saya beritahu. Saya itu Bupati Warisan. Tun Mahathir kami bincang di Alosta, di Titi Gajah di rumahnya. Kau ambil itu kasih tunjuk sama Tun Mahathir, masih hidup lagi. Sama ada betul saya punya cakap, ini bulan puasa. Saya tidak mau cakap bohong, nanti beramal. 3 orang, Tun Mahathir, Tan Sri Mahyudin, saya. Tun bilang kau jadi Mahyudin Presiden Bersatu, Syafi'i kau jadi timbalan Presiden Bersatu. Saya beritahu Tun saya tidak mau Tun. Pasal saya juga bukan bilang lemas, lama. Saya juga bersama-sama
membesarkan UMNO di Sabah. Parti yang berdasarkan kaum sudah sampai ketikanya saya menemukan satu parti yang berbagai kaum karena negara Malaysia. Negara Malaysia ini negara yang berbagai kaum. Ini Malaysia ini umatnya berbagai kaum, betul? Bukan satu kaum, berbagai agama. Terkadang itu berpalah. Kalau tidak dapat kursi itu, dia tarik sokongan. Kalau tidak dapat proyek itu, dia tekan butang. Siapa tekan butang? MCA. Siapa tekan butang? MIC. Siapa tekan butang? UMNO. Macam kali ini, UMNO jadi Perdana Menteri. Kalau dia tidak bagi Wisma Yudin, butang ditekan semua Yudin. Kalau kumpulan ini tidak bagi, tekan butang lain. Apa artinya? Jadi masa tidak mengizinkan, butang mau ditekan. Cuma saya ingin mengingatkan, jangan lupa orang Sabah ini. Sabah ini kaya, bukan miskin. Ya Rabbi, warisan perjuangkan pertama kali tidak ada Ketua Menteri Sabah yang berani bersuara. Sehingga warisan itu berlaku, barulah pindaan perlembagaan 63 ini berlaku. Saya minta dengan Tun Mahathir dia publisikan mesyuarat 40% cukai itu kena ubah tuh dari tahun 74. Kenapa kami dapat 25 juta? Patut berpilih diubah 56 juta. Saya beritahu Buan Eng tidak cukup. Kena ubah. Patut berpilih duit. Hari ini janjilah pula 100 juta. Saya bilang tidak cukup tuh, lebih daripada itu. Pasal itu perjanjian pembentukan Malaysia. Kita kena tuntut hak, itu wajib. Dalam Islam itu hak. Saya bukan menuntut nafsu. Pasal di Sabah ini sekolah masih dai, bapak-bapak, jalan, tidak ada street light, berompak. Umatnya miskin, kerja tidak ada. Semalam saya di Labuan buka puasa di situ, saya tanya ramai orang Sabah. Kenapa? Tidak ada kerja di Sabah. Pasal itu saya beritahu kita wujudkan bagi warisan itu. Perjuangkan hak Sabah, tapi dalam pada itu bukan tidak berarti kita tidak perjuangkan negara Malaysia. Kita perjuangkan, tapi mesti mengimbanginya perjuangan. Kenapa kita perjuangkan sayap bagi warisan di Sabah? Sudah senang. Saya boleh ikut macam Tun Mustafa Osmo di Sabah saja, habis. Tidak sampai 2 tahun Tun Mustafa terus pergi London, hilang asli Jakarta Sabah. Si Pairin daripada parti PDS yang Penggempotan pun tahu, adunya 30 lebih, MP-nya lebih 10. Hari ini tinggal 1 MP-nya. Adunya tinggal 7. Pasal apa? Duduk di Sabah. Kalau saya pilih Semenanjung, kenapa pilih Semenanjung? Pasal kita tidak cukup jumlah. Di Sabah 25 MP, di Sarawak 31. Kalau kita ubah perlembagaan tidak cukup. Di Semenanjung 160 lebih. Kan? Di MP boleh bertanding pula di Kota Kinabalu. PAS boleh bertanding di Kota Belud. PKR boleh pula bertanding di Kota Belud. Kalau warisan bertanding di Johor, kacau. Di Pidati Sabah minta kursi. PKR datang ke Sabah minta kursi. Kalau kita datang ke sana, kacau. Orang datang ke sini tidak kacau. Kau dah kuat dah. Kali ini warisan akan bertanding di Semenanjung. Tapi jangan bertanding di Semenanjung, di Kota Belud kita kalah. Satu-satunya wanita ahli parlimen yang lantang bersuara. Wanita lantang bersuara, bijak bicara. Saya ini orang lama berpolitik, sudah 65 tahun umur saya, 7 cucu saya ini masih muda lagi banding dengan Tun Mahathir. Tapi bila saya menilai Munirah ini berucap, saya bilang baru saja berapa penggal anaknya. Bayangkan caranya bercakap, berbicara, bukan hanya dia musama, dia pakai bahasa Bajawa. Terkadang itu terlanjur dia bahasa Bajawa. Mana orang pernah di politik ketemu boleh berucap di parlimen di dalam jadi mau sama anak-anak muda, wanita, berapa ramai, semua laki-laki, YWLB, bagilah peluang kaum-kaum ibu, betul lah? Supaya ada adunan.
dalam keadaan ini. Bukannya saya untuk politik, oleh karena kita ada sholatnya Isya, cuma memperingatkan jangan lupa pilihan daya tidak lama, pastikan ya, bahwa kita mempunyai wakil rakyat di Kota Pulut, pertahankan ya. Boleh ya? Boleh. Jangan boleh. Macam kita tahu saya pergi Kota Merudu, jalannya berombak, datang 500, hidup dia. Dilupanya jalannya, dilupanya airnya tidak ada, dilupanya elektrik tidak ada, dilupanya anaknya tidak ada beasiswa, tapi oleh kena duit 500, hidup dia, mati kita sendiri. Minta ampun dan maaf, bulan yang baik kalau ada kesalah bahasa saya, kata-kata saya dengan niat baik, saya ingin memperingatkan umat Islam. Di negara ini paparkan dengan niat yang baik. Kita dalam belakang politik bukan kita mengejar nafsu. Kalau saya kejar nafsu saya, sudah saya jadi timbangan Perdana Menteri. Ini bulan puasa ya. Bukan saya mau mereka ya. Namsa Zainuddin masih hidup gitu. Itu sih kau timbalan. Bukan nafsu saya, Mayurin panggil mengurusnya. Tapi bukan itu niat kita. Jadi yang penting kepada kita, pastikan perjalanan kehidupan khususnya di negara Malaysia dan di Sabah ini dapat kita tingkatkan kehidupan masyarakat. Dalam bulan yang baik ini, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir pada hari ini. Aku mohon maaf, selamat menyambut bulan Ramadan. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Satu minit ya, Mas.